Jetzt is natürlich das Problem, wo liegt die Rune? Ja, die find ich nie. Eine Rune. Ja, um Gottes Willen. Da moan ich, kann ich ewig suche. Ja, was hat denn der? Ja gut. Hast du eine Rune gehabt? Zeig mir deine Ware. Pass mol uff, ich schau nochmol. Es kann jo sei, dass ich's find. Es kann awwer sei, dass ich's net find. Das is nämlich öfters der Fall. Eine Rune zum Wolfsclan. Das dät mir en Haufe Ärger ersparen. Lass mich in Ruhe. Ja, gut. Ein Schinken. Ich will eine Rune, kein Schinken. Awwer ich glaab mol, es wird mol wieder die Suche nach der Nadel im Heuhaufen sei. Das war nämlich meistens so. Hast du eine Rune, ha? Tatsächlich. Weg das. Wer hätt's gedacht? Und jetzt hab ich, Moment. Die Rune zum Wolfsclan. Weg das. Das is die da. Ich komme mit dir. Gut, ich gehe vor. Das möcht ich hoffe. Geh viere. Bring Rona zu seiner Jagdhütte. Ja, da bin ich gespannt. Bei de Holzfäller muss ich aa vorbei. Ja, geh weiter, Golem. Der halt den ganzen Verkehr auf. Als weiter, lurz da. Ja, was jetzt? Hey! Abwärts! Oh Gott, ein Bug! Geh zu, du Hirn. Ja, da bin ich gespannt. Ich zieh schon mal den Bogen, gell? So, mei Rona, kennst dich du aus da? Oh Gott, genau zu de Säbelzahntiger. Der trifft die gut. Da ist noch so ein Mistvieh. Oh. Ist der mutig oder lebensmüde? Oder einfach nur blöd? Ich mein, weiß man nicht so genau. Auf jeden Fall bin ich blöd, ha? Dieses Riesenvieh. So, meine Katze. Weg mit dir. So, mit nur Vierter. Ein schöner Nord, ha? Vorsicht! Ein Tiger! Du blödes Vieh! Leg mit mir! Wie schaut's denn aus, Rona? Kannst du noch? Dem hast du's gezeigt. Du reißt dich zusammen. Und zur Streck gebrocht, seht das? Schade. An den Boden genagelt. Na gut, er is schon e bissel angeschlagen, gell? Dieser Volldepp. Ja, sag einmal, Kumpel, wo hast denn du dei Jagdhütten? Wo sin wir? Ja, vorne. Ich mein, geht mitten ins Gebirge, ha? Ja, wart mal, ein Hirsch. Ja, was is denn das da? Ein ganzer Haufen Orks. Warum seid ihr sauer auf mich? Ich hab ja nix da. Bleib stehen! Moment, jetzt komm ich. Wie der Wirbelwind. Na gut. Bei zwei Gegnern geht es meistens nach hinten los. Gottes Willen. Bin fast tot. So, mal diese blöde Sau. Ein einfacher Krieger. Ein toter Krieger. Ja, pass auf, den überroll ich wie ein Panzer. Sag ich doch. Jetzt muss ich dringend diesen Ragnar helfen. Oder Rona. Ja, sag mal, da hat er was im Auge stecken. Geh weiter. Mein Kollege braucht Hilfe. Durch die Nieren. Ja, sag mal, jetzt hat er noch nicht umgehauen. Der ist ein Krieger. Der Pappenheimer der Nation. Geh mal weg da. Wer sagt's denn? Geht doch! Befreie die Brücke, sagt das. Ja, sag mal, da war ich doch schon, oder? Ein Bison. Na gut. Vor denen müssen wir uns nicht fürchten. Das ist das Gute. Oh Gott. Aber vor dem Nashorn. Ja, dieses Vieh. Ja, um Gottes Willen, ein ganzes Rudel schon. Ja, bist du wahnsinnig. Ja, warte mal. Da muss ich es ein bisschen krachen lassen. Weg das. Alter, lauf! Ein Nashorn kommt selten allein. Schau das an. Ein ganzes Rudel Nashörner. Alter, bleib unten. Ja, bin ich närrisch? Auf der Flucht vor Nashörnern. Ein Glück, dass die gar nicht so viel aushalten. Na so, mei anner lebt ja noch. Der steht da vorne schee und schaut bleed. Ja, runner. Ich mein, wird besser davon. Pack den Säbel aus, sie kommen. Gottes Willen. Für den Nauson sind die ziemlich schnell, ha? Ja, du Vieh. Jetzt wird abgerechnet. Moment, aua. Mein Arsch. Immer auf den armen Arsch. Den macht er nie wieder. Da mag ich wetten. Ja, sag mal. Haut der mal was um. Blödes Nashorn. Ja, der kämpft ja immer noch. Dich wird niemand vermissen. Und bei diese Jagdhütten sind wir immer noch nicht. Ich glaub, der weiß gar nicht, wo's hingeht. Wo geht denn da hin? Zum Hammerclan. Wo ist denn der Hammerclan? Ach, da oben. Vorsicht, ein Wolf. Der rennt natürlich mitten durch, dieser Depp. Dem hast du's gezeigt. Alter, hau zu. Dich wird niemand vermissen. Mal ein bissel saufen, gell? Jetzt sind wir da oben. Nicht schon wieder. Du willst es nicht. Ein gesäbelter Zieger. Ja, halt mal statt. Triff ich doch nicht. Ja, gut. Dich wird niemand vermissen. So, mal dieses Wolfskraut. Hat das irgendwelche Wirkungen? Wo ist das Zeug? Gold wert. Ach so. Moment. Plus 2 Mana. Und sonst bin ich um nix, oder? Wie schaut denn da aus? Wo ist das? Ja, was ist denn das da hinten? Ein Turm. Hat der eine Bedeutung, ha? Ripper. Ja, es hätt ja sein können, dass da irgendwo die Dinger sind. Die Holzfäller. Ja, sag mal, Rona. Der jetzt mal zum Ende kommen. Jetzt san wir nämlich gleich beim Hammerclan drüben. So, mit diese Wölfe. Müssen wir die angreifen, ha? Wahrscheinlich. Ja, der Depp reinrennt. Du willst. Oh Gott, schee, Uli. Moment einmal. Nein. Machen wir so. Und weg sind's. Zumindest drei. Allerdings hab ich nimmer viel von diesem Zauber. Der geht mir bald aus. Um dich ist es nicht schade. Ja, was ist jetzt? Lauf zu. Rona. Der Vollpfosten. Ja, was jetzt? Da oben. Ein Ripper. Na gut. Ein Ripper, der mich bescheißt, ha? Ja, du blödes Vieh. Da sind noch mehr von den Biestern. Und? Dem hast du's gezeigt. Erledigt. Dich wird niemand vermissen. Ein Goblin-Schamane. Ja, warte mal. Er zaubert schon schön. Er zaubert, diese Sau. Die Biester geben einfach keine Ruhe. So, wie kann der das? Nicht, oder? Moment, wo in Deckung? Also mal Wölfe und Goblins. Dieses Gesindel da. Bin ich blöd? Geh weiter runter. Oh, Goblin. Nee, mit den schafft er. Geh weg. Um dich ist es nicht schade. Aber warte mal. Ja gut. Ja, was anderes so liegt. Andere Richtung. Die Wölfe kommen. Eine Jagdhütte. So, da wären wir. Jagen kannst du am besten nördlich von hier. Schlafen kannst du in der Hütte. Deine Felle kannst du bei mir verkaufen. Was hast du jetzt vor? Ich bleibe erstmal hier. Zeig mir deine Ware. Er hat Pfeile, her damit. Die Biester geben einfach keine Ruhe. Au. Geh weg, du schaffst nicht. Moment, war das verkehrt? Du, warte mal. Bin ein Kumpel. Ja, so, mal, was ist da los? Nein. Ich prügel auf den Verkehrten ein. So, mal. Der dreht jetzt durch, oder wie, schön? Jetzt schießt er auf alles, was sich rührt. Wieder wahnsinnig geworden. Und ich hab die Neger. Dem hast du's, armselige Kreatur! Auf jeden Fall mal gut Kasse, gell?